Людмила Леонтьева пиезлэсь мӧзмемзэ уг ваты. 10 аресъем Артём али Сарапулын, ляб кылӥсь пиналъёслэн интернатазы. Но та мылкыдъёсыз кышномуртэз сокем уг курадӟыто. Мӧзмемез вормыны луоно. Нош ортчем арез тодаз вайыны али но секыт. Солы быдэс министерствоын нюръяськоно луиз. Мерлыко юрттэт сётонъя учреждение пумитъяськиз пиезлэсь вераськон аппаратсэ воштыны. Вначале шуизы, что да, ми тодӥськом, помним тӥледыз, а сэрезэ шуизы, что уксёзы ӧвӧл соослэн. Артёмлы 4 толэзь вал, черлаз менингитэн. Висёнэз вормизы, но нуны кылэмысь дугдӥз. 2008-тӥ арын пияшлы вылӥ технологиосты кутыса секыт операция лэсьтӥзы. Лэсьтӥзы Тольяттиын Москваысь ӧнерчиос. Людмила Леонтьева соос доры но ас бадӟым мылкыдызлы но кужымезлы луыса гинэ сюриз. Имплант пукто пель пушказы, вот, улитка пушказ пукто имплант, и соин соос кыо. Аппаратэз если нормально ужа солэн, со кылэ и вераське. А если аппаратэз уг кылы, со речь кылэмын ӧвӧл бере, и вераськемез уг быга. Туэ ӵапак дыр вуиз Артёмлэсь вераськон аппаратсэ воштыны. Асьсэ кужымен Леонтьевъёс сое басьтыны уз быгатэ. Со 400 сюрс манет котыр сылэ. Нош имплантантлэсь ёззэ ӧз воштэ ке, миллион манет котыр сылӥсь операцилэн тулыкез уз луы. Пияш ноку но рос-прос вераськыны уз дышы. Умме усьыны лэзисьтэм малпанъёс ик вуттӥзы кышномуртэз прокуратурае. Соос вормизы нырысетӥ судын. Но мерлыко юрттэт сётонъя министерство апелляция келяз Удмуртиысь вылӥ судэ. Валэктӥзы, соослэн, пе, нырысетӥ судын кутэм решениез быдэстыны лэзись ужкагазъёссы ӧвӧл. Сётэмын срок, то есть дырыз пользования только кохлеарным имплантантом, а речевой процессор со составная часть кохлеарного имплантанта. Вот. А со дырыз солэн, срок замены данным нормативным правовым актом со не предусмотрен. То есть ми, пе, соин ик, кызьы, пе, ми будем исполнять ваше судебное решение, шуо. Но вылӥ суд пиналлы дурбасьтэмзэ вераз, вылаз ик ватсаз на: Артёмлы вераськон аппаратэн юрттоно гужемозь. Но таин гинэ учыр ӧз йылпумъяськы. Людмила Леонтьева Россия президентлы вазиськеменыз юрттӥз, шуыны луоз, Артём выллем шаерысь мукет пиналъёслы но. Мон уг тодӥськы вал ни мар карыны. В администрацию президента гожтэт гожъяй. И отысь ответ лыктӥз, что Министерство социальной защиты Удмуртской Республики готовит проект, что Леонтьеву Артёму и другим детям будут заменены речевые процессоры и будет произведён ремонт необходимый. Туннэ Артём вераны быгатэ ни ог дасо кылъёсты. Соос пӧлын мама, папа, вынъёсызлэн нимъёссы. Выль шутэтскон нуналъёсы соос пумиськозы, мӧзмемзы буйгалоз. Но ма табере синкылиос но уз ни луэ, уго кышномурт киоссэ ӧз лэзьы, пиналыз понна ваньзэ лэсьтӥз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.